shopping khlai paijak. Tabuk tini ni offer choli tongo, offer cholimani bagwi actually restaurant ni offer ya, chini nayok ni offer choli tongo. So nayok ni offer o chana hwnwi phaijak. Naigana nayok tamo tamo charo. Ang kunu chariya, tini bo se chari. So, nayo. Yango tei khoroksa nayok tongo. Ang tini bo offer nayo. Sabo bo nayok wngkha abo, abo to norokno phunuknai, norok jora video nuknai. But abo phunuknai swkang o restaurant se sini bai naidi. Tabuk chana bagwi already rijak. Tamo tamo sopai kwbangma chamungno rikha offer. So tabukbo sopai kho. So abo chajaknai sopai yani swkang swkang chwng aro photo rok tisalai tonglaio, video rok shoot khlailai tonglaio. So naidi abo wngkha o nayokno tamo phunukha, but tei kaisa nayokni abo to sawano. Abo restaurant, bo restaurant abo sini khana, maybe, ar jodi siniya hinkhe comment khlaidi, comment o sai rwano. Thik ase? So, o nayokno naigana, je nayok chwngno offer rwgwi cha. To tinini special nayokni special offer already kaisa chwng cha paikha. To tabuk teibo phai tongkho, norokni bwskango tongo tabuk. Nugwino norok sai manna, o item rok nugwi mung tai ang sana nangliya, norok nugwino sai mannai. Nukmani yagulo comment khlaina ta pokdi, chini o special nayokni special offer ni chamung rokno nugwi norok bahai excited wngkha. Ang specially bohok pungwi thangkha, tamo Omiyo sanai bini bahai experience, karon bo chapai khe sanai hwnjak. Sagradi. Chwng tamo sanai, tamo sanai, tamo sanai pungwi thangkha le. Special nayokni special offer. Special nayokni special offer to sai tongo. Chowmein to chai pailaikha, mix chowmein chai paima motamoti ok wngkha, jehetu ang soup bo nungkha. Tabuk kintu tong fried rice tongkho, tai chicken, tamo tong pogwi thangkha, ang bono chicken mui sok paijak, tei kaisa phai tongo, tei kaisa chicken phai tongo, amo pore cold drink phai tongo. Amo chabai amo bai last o nayok bini kaisa kok sanai ang paithago. Acha, tar mane bo last o tei kaisa kok sanai, hingkhe yango video chagwi tongnai no bo hambai ma yapharo, bo aswk kosto khlai video chai tongo. So, o special nayok no bo belai kheno hambai ma yapharnai. Aswk chwngno special, special charwmani bagwi, aswk kok saliya, comment khlaina ta pokdi. O special nayok sabo wngwi man norok guess khlai comment khlaidi. Tei o chamung rok nugwi, chamung rokni mung rok eba khe ba special nayokni special chamung rok nugwi norok khe bahai ma tongkha abo comment khlaina ta pokdi. Bole cold drink sopaikha, tabuk se totra laisinai kaham khe, aswk jora romwi lailiya oi tongmani bagwi. Motamoti finish chini chamung. Paithago to chini Omiyo kaisa kok satai tongo, abono khwnaino pairwnai. So, cold drink to sopaikha, so cold drink nwnglainai tabuk. So guys, tamo tamo chakha, mung rok se poi thangbaikha, pura bohok pungwi thangkha, ang to tai nogo phai mai chaliya, so paithago jehetu Omiyo kok satai tongo hwnmani, bo tabuk saono norok focus khlaidi bo tamo kok sa. Paithago je chama norok nukha na, Chai paikha, chajaknai chakha, nwngjaknai nwngkha, chabai liya, chwng khibijak. Hwnkhe nainwi loss wngkha ta. Abo loss ya. Phaio thango abo bini bo. Bo chwngno tini charwmani main karon hwnkha khe aswk din somoi malai liya. Puja plus Diwali. Amoni offer chwng khoroknwi offer charwkha. Thik ase je lunch paithago je kok sana hwnmani. Tai khoroksa chini dol tongo. Bo video no nugwi bo chwngno masa jolinai. Tei bini bagwi se ang paithakni kok je narwkno thani khasmai narwkmani. Bo nainai chwngno swi tok ba musuk pun hinma bo kutukna ta tongo. Jodi norok comment rogo kutukjak nukha khe ang no uansuk sidi. Iya abono ang siniya dol hinwi. Aswkno paithak kok ar je borokno bo kok sai tongo nini thani se tei kunu kok kwrwi. Ma hwnkhe chwngno je kunu kok sai sidi. Nwng bo kaisa nongkhorwi balai mugwi se nono rwgwi balaiya. Nokho sini jor bising tini chakha, chwng tini nogo thangwi bohok da sa. Sida kuphuru chwng tei sai maliya. Mar khe chakha, nok kok kok sai sanani sombok liya. Suji je sana no sai nai. Okay guys, so omyo kaham kheno saka. So Diwali phai tongo, Lokhi Puja, Durga Puja special offer rwmani bai bono onek kheno hambai yapharo. O location bo jaga tei o special nayok sabo abo kaisa suspense, norok comment khlai di, comment khlai norok comment khlainai tapok di. So location kisa phunuk rwdi, o room ni location. So norok nai di, abo bo jaga o kaisa kintu popular jaga, o jaga o sarik jora hwnkhe borok kwbangma no kuthumo ganaro. So tinini bagwi o video vlog hwnwi ni abono actually chamani vlog. So tinini bagwi o video aro no mwthangnai norok jara nugwi tongnai maybe chana muchung khana ba nugwi chajak khana. So jotono belai kheno hambai kudukma jora romwi video nai tongmani bagwi. Teisa kwtal video bai norok bai kwtal kaisa topic twi eba khe ba kwtal jodi bono kheno soi khe ta malainai. So tinini bagwi aswkno sana tapok di special nayok sabo tei o restaurant bo jaga. Bye bye. Udila chaoi waisa usu.